Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ben mikrogarına gitmiştim, slime yaptım orada. Arkadaşlar bu slime çok akışkan oldu ve sizlerle birlikte oynamak istedim. Ama tıraş köpüğünden yaptım arkadaşlar. Böyle çıt diye ses çıkıyor ve akışkan. Size göstereyim akışkanlığını. Arkadaşlar bu arada rengi çok tatlı. Mor galaksi simli arkadaşlar. Bu arada merhaba. Ay öleceğim. Evet. Böyle. Ta var yanımda. Wolf'tin oynuyor. Wolf'tin oynuyor arkadaşlar. Neyse. Biz şeyimize bakalım. Öleceğim anam. İşimize. Tekeli olduğu için açamıyorum fazla. Böyle tatlı rengiyle eline yapıştı. Bir fazla yapışmıyor arkadaşlar. Yapışınca da zaten çıkıyor. Evet. Şu an gibi tablet böyle. Tablet böyle. Evet. Hayır. Slime böyle diyorum. Bakın. Akışkan. Akıyor. Arkadaşlar. Ya yine aynı şeyi aldım Otobüs ya. verir misin? Ne koku mu? Otobüs. Otobüsü ne yapacağım? Verdi sen. Gördüğün bir de otobüsüm var. Şunu şuraya koyuyorum. Evet, otobüsü önüne koydum tabii. Şuraya düştü. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi gösterebilirim. Kafamı görüyor musunuz bilmiyorum ama lütfen slime'ı görüyorsunuz inşallah. Bakın. Çok hızlı yol. Ah, dökülüyordu. O kadar akışkan ki arkadaşlar. Yumuşacık yani. Şimdi ben bunu bir elime koyuyorum. Koydum arkadaşlar. Bakın. Kendini bırakıyor. Bakın. Köpücükler var üstünde. Tablet duruyordu az önce. Ya bu işi. Arkadaşlar bakın. Şimdi kendini bıraktı. Ve ben bunu alıyorum. İki elime de. Bırakıyorum. Tablet düştü. Ödüm bokuma karıştı. Bakımla kafama girdi desene daha iyi. Oha. Ödüm bokuma karıştı ya. Çok korktum, tablet düşüyordu. Evet neyse biz açıyorduk. Kapatacağım bak. Arkadaşlar ablamın. Evet. Ama pembe silah. Elastik. Başlık ne ya? Yani elastik dediğin orijinal arkadaşlar. Aynı aldığımız slime'lar Değil gibi. mi? Ama bunun malzemelerin hepsi toplam 5 lira ediyor. Hı. Bir tane zıp zıp slime oyun jeli 2,5 lira arkadaşlar. Borax da 1 lira. Yoksa nasıl yapıyorlar? Hepsinin toplam 5 oluyor. Çünkü ben zıp zıp oyun jelini şey aldım. Yani zıp zıp oyun jelini alıyorum. Sonra 2,5 ediyor. Sonra cebime koyuyorum. Poşete yani. Sonra borax alıyorum. Bir de su alıyorum. Borax 2, 3, 4, 5 oluyor. 5'e de bende 5 oluyordu. Abi borcunu vermiyordu bana. 50 kuruş veriyordu borç. Sanırım. Bilmiyorum ama hepsi toplam 5 lira ettiğini biliyorum. 5 lira verdiğimizde. Ama hani bazıları kırtasiyede satılıyor. Bazıları bilmiyorum işte satılıyor. Bakın. Çok. Şu an arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız evde kutular bulamıyorlar. Kutu bulmak istemiyorsanız, kutu yoksa evde
Arkadaşlar mesela oyuncaklarınızın içine bakın. Onun içine mutlaka böyle bir kutu vardı. Ya da şu an Metro Garden'da yaptıysanız Lize'ye gidin. Orada size kutu veriyorlar. Ben bu slime almıştım bir Metro Garden'da. O slime'ı da bunun içinden slime çıktı. Sonra da ben de o slime'ı oynadım bir gün. Yani. Sonra oynadım 2 gün oldu, 3 gün oldu. Sonra kurumaya başladı. Sonra da onu böyle yuvarladım, bir dolaba koydum. 1 saat, 2 saat, toplam 24 saat beklettim. Sonra da o zaman bunlar çıkardığım zıplayan top oldu. Ve ben de onunla zıplayan top yaptım. Şu anda hatta orada ama gidip alamam bunu. Sonra da o slime bu kutu boş kaldı. Ben bunu tam atarken cebimde koysun, boş ver dedim. Bir şey koyarım işte, para koyarım dedim. Sonra da slime yaptım ve artık kutu slime kutusu oldu. Zaten üstünde slime yazıyordu ve çok güzel yani. Arkadaşlar bu slime'ı size yaptığımı göstermek isterdim ama maalesef gösteremem. Çünkü Metro Garden'a yaptığı bu. Metro Garden'a gittiğimde tablet kırılır diye korkuyorum. Daha yeni aldık. 1-2-3 hafta oldu alalı. Ben de korkuyorum tabi. Az önce de zaten düşüyordu tablet. Metro Garden'a mı düştü tableti? Az önce düşüyordu ya az kala. Bakacağım arkadaşlar kaç dakika olmuş. Kaç dakika olmuş kız? 6 dakika olmuş. 15 dakikadan sonra video sayılmıyor. Ondan için bakıyorum. Bak tablet yine düşüyor. Sıkacağım ben. Ama açtım. Ne? Güzel ne? Açınca Ne zaman? He? Ne zaman? Yani Nisan'da falan. Yuh! O kadar bekleyip Ama daha cumartesi günü 1 Nisan şakalı günü. Herkes birbirine şaka yapacak. Cumartesi günü arkadaşlar 1 Nisan biliyorum. Ve çok mesela ben ablama ne şaka yaptığını ben biliyorum. Ne? Söylemem. Büyüsünüz. Ama diyeceğim. Ama telefonunu kırdım diyecek. Nodala şaka yaptım. Diyeceğim. 1 Nisan. Evet, şaka yaptım değil. Ay 1 Nisan işte öleceğim be abi be. Babaanneme dün arkadaşlar şaka yaptım. Benim annemle babam ayrı ve boşanma davası 1 yıldır sürüyor. Ve dün mahkemeye daha 12 Nisan'da. Sonra da şimdi babaanneme dedim ki yarın mahkeme varmış dedim. Doğru. O da dedi ki hemen geliyorum aşağı, durdum dedi. Aşağı geldik, dedi ki sonra dedim ki ben de ona şaka dedim. Aslında 1 Nisan'da yapacaktım o şaka ama boş ver. Heyecanlandım, bakalım nasıl olacak. Sonra o da dedi, bana bağırdı, küstü hatta. 1-2 saat küstü bana, hatta bir gün olmuştur. Öldüm be. Hasta o, ehliyet Abi istedi. 2 tane şey kaldı. Evet arkadaşlar, yapma, videoyu kapatacağım ama yapma. Slime'ımı da gördüğünüz gibi. Kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. Evet bakın. Oh. Koptu. Arkadaşlar çok açınca kopuyor çünkü bunu azıcık ben borak o kadar az ekledim ki yumuşacık şu an. Şöyle dokunduğunuz an şey oluyor yani petrol gibi. Petrol döküldü. Biliyorsunuz arkadaşlar slime'lar yere dökülünce çok pis oluyor. Her şey yapışıyor. Mesela ben buna hiç dokunmuyorum. Dokunuyorum yapışıyor. Ama sonra oyna. Oluyor. Ne? Yapmış. Ben mi?